Бзиара шәымаз, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Ус анакәха, ираамҭоуп ихадоу аспорт жәабжьқәа шәырдырра. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳарзадгылоит: ашьапылампылазы Аԥсны ахра ҿазгаз акоманда еилкаахеит аҽырҩразы Аԥсны иаарту ачемпионат, Варлам Лакрба игәалашәара иазкыз атурнир уҳәа егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсуа спортсмен Енвер Бзагәуа абҵарамза 26 рзы Москва имҩаԥысран иҟоу апрофессионалтә бокс ахәылԥазаҿы дықәгылоит. Ҳбоксиор изы ари реитингтә еиндаҭлароуп. Атурнир шьақәгылоуп ф-раундк рыла. Енвер деиндаҭлоит Челиабинск ахаҭарнак Артиом Вычкин. Ишәгәалаҳаршәоит Енвер апрофессионалцәа рыбжьара Аԥсны ахьӡала ҩынтә аринг ахь дышцәырҵхьоу. Раԥхьатәи аиндаҭлара мҩаԥигеит иҳаҩсыз аԥхынразы Москва. Усҟан иара атехникатә нокаутла диааиуеит Рязаньтәи абоксиор Виктор Конкин. Абоксиорцәа рыбжьара адунеи ареитинг аҟны Енвер Бзагәуа 623-тәи аҭыԥ ааникылоит. Абҵара 22 рзы аҳҭнықалақь аҟны ихыркәшахеит ашьапылампыл асразы Аԥсны ахраҿы агаразы афиналтә хәмарра. Уаҟа еиԥылеит Аҟәатәи Динамои Гагреи ршьапылампылтә командақәа. Ахәмаррақәа шымҩаԥысыз еиҳа аиааира згаз акомандеи анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Афиналтә еиԥыларақәа рыҟны аҩ-командак рыхәмарыҩцәа еснагь ргәы рҽануп. Избанзар, агха ҟаҵарала аиааира рзымгар алшоит. Ус шакәызгьы, Аԥсны ахраҿы агаразы Динамои Гаграаи рыхәмарра имаҷымкәа ахәаԥшыҩцәа ргәы зырхыҭхыҭуаз аҭагылазаашьақәа ацын. Ахәмарра аартхеит Аԥсны агимн арҳәарала. Аиԥылара алагамҭазы акомандақәа аццакреи аласреи аадырԥшит. Аҩгангьы ампыл амба аҭаршәуаз аҭагылазаашьақәа аԥырҵеит, аха амбахьчаҩцәа рҟазара аадырԥшит. 15-тәи аминуҭ азы арыӷьарахьтәи акәакь аҟынтә иаашьҭыз ампыл қәҿиарала Гаграа рымба иҭаиршәит Динамо ахәмарыҩ Никита Гәажәба. Иҳәатәуп аԥшәмацәа анаҩсгьы Гаграа рымба ампыл аҭаршәуаз алшарақәа шрымаз, аха араҟа асасцәа ркомандахьчаҩцәа ирылшеит ампыл амҩахгара. 37-тәи аминуҭ азы Гагра ахәмарыҩ арыӷьарахьтәи акәакь аҟынтә иаашьҭыз ампыл Рашид Чычба хыла Динамоаа рымба иҭаиршәуеит. Ахәмарра актәи атаим 1-1 ҳәа ихыркәшаны акомандақәа ԥсшьара ицеит. Афиналтә еиԥылара еснагь аинтерес аҵоуп. Уи иахәаԥшырц имаҷымкәа ашьапылампыл абзиабаҩцәа еизеит. Ахәмаррақәа шымҩаԥысуа атәы ахҳәаа ҟаиҵеит еицырдыруа ашьапылампыласҩы Ахрик Цәеиба. На мой взгляд, матч очень интересный. И видно настрой у ребят, что у одной, и у второй команды. И результат такой. Я думаю, второй тайм тренера внесут какие-то подсказы, да, и свою. Я думаю, что более интересный будет второй тайм. И больше голов, наверное, мы увидим. Ребята интересные есть, я бы не хотел бы на личности переходить, но видно, что тренера подготовили своих подопечных, и ребята интересные, что в одном, и во второй команде есть, так что. Ахәмарра аҩбатәи ахәҭа алагамҭазы Динамо ашьапылампыласҩцәа ишәарҭаз ажәыларақәа аԥырҵон Гаграа рымбахь, аха аԥшәмацәа рымбахьчаҩ ампылқәа раанкылара илиршеит. 65-тәи аминуҭ азы Гаграа ахараԥсатә ампыл асразы аҭагылазаашьа рзаԥҵахеит. Уи ихы иархәан Асҭамыр Цәышба Динамоаа рымба аҩадатәи акәакь иақәыршәаны ампыл ҭаиршәуеит. Хара имгакәа Гагра ахәмарыҩ Даур Ҷанба еилеигаз аԥҟара иахырҟьаны ашәҟәы ҟаԥшь иҭан. Ахәмарра аҩбатәи ахәҭа 68-тәи аминуҭ азы Динамо ашьапылампыласҩы Аслан Багаҭелиа аҩбатәи ампыл икоманда иазааигоит. Ахәмарра ахыркәшара рацәак шагымыз аԥшәмацәа еиларгаз аԥҟара иахырҟьаны Гаграа ахараԥсатә мпыл асра рзаԥҵахеит. Ари аҩыза аҭагылазаашьа зхы иазырхәаз Денис Павлов икоманда аиааира азааигоит. Аиааира згаз акоманда Гагра аҳамҭа хада ранеишьеит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Ахрик Цәеиба. Иреиӷьу ашьапылампыласҩы ҳәа далкаахеит Гагра ахәмарҩы Рашид Чичба. команда соперников. «Динамо» молодцы. Хороший футбол показали, я думаю, и зрителям понравилось, и нам в том числе. Мы очень рады этой победе. Мы шли к этой победе, и у нас всё получилось. Финальная игра, как обычно бывает, боевая, настроем, каждый хотел выиграть. Ну, можно сказать, что мы выиграть могли также и динамовцы, также мы. Нам немножко больше повезло, что они били, что мы били. И такая накалом была игра. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа анапхгара иазгәарҭеит, абри ала сынтәа ашьапылампылтә сезон қәҿиарала ишхыркәшахаз. Ахәмарра даараӡа аинтерес ду аҵан, аҵыхәтәантәаанӡа дузгәаҭаӡомызт, алшара, аԥышәара зегьы ирыман, Гагра иара еиԥш, Гагра ишрымаз еиԥш, Динамогьы ирыман. Я хочу сказать слова благодарности президенту нашей страны Аслану Георгиевичу Бжания за поддержку, оказанную футболу. Конечно же, главам администрации каждого района, так как они помогают с финансовой точки зрения каждой команде. И, конечно же, тем людям, которые стояли с нами изначально рядом физически и с финансовой точки зрения. Спасибо всем огромное. Иааидкыланы Гагратәи акоманда бжьынтәы Аԥсны ахраҿа иаиааихьеит. Аԥҵара 24 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда Ҟрым ақалақь Евпаториа имҩаԥысуа астудентцәа рыбжьара амилаҭтә шьапылампылтә лига аҵыхәтәантәи ахәмаррақәа мҩаԥыргоит. Араҟа ҳара ҳкоманда агәыԥ Б иреиҳау алигаҿ ихәмаруеит. Зынӡа уи агәыԥ иалахәуп 16 команда. Иааидкыланы Урыстәыла арегионқәа рҟынтә 30 команда ықәгылеит. Атурнир шьақәгылоуп еикәшарак ала. Зынӡа хә-турк ихәмаруеит. Азеиԥш еихшьалақәа рыла ҳкоманда макьаназы атурниртә таблицаҿы афбатәи ацәаҳәа ааныркылоит. Аԥсшьара мшқәа рзы еилкаахоит ҳкоманда лыҵшәақәа. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Аҟәатәи Динамо ахәмарҩы, Леон иорден занашьоу Варлам Лакрба игәалашәара иазкыз ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥштә турнир мҩаԥысит. Уаҟа Аҟәа ақалақь аҿари аспорти русқәа рзы акоманда аиааира геит. Акоманда азыҟаиҵоит Ираклий Кациа. Аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Динамо акоманда, ахԥатәи иргеит ашьапылампылтә академиа Юнити ахәмарҩцәа. Еиуеиԥшым акомандақәа рҿы зҽалазкааз ашьапылампыл асцәа иреиуоуп Мирослав Рагимов, Давид Иосава, Георги Бединашвили, Константин Абыџьба, Дамеи Нанба, Орҳан Ашәба. Участвовало шесть команд, все городские. Была группа, в которой мы участвовали, это мы, Сухум, отдел молодёжи и спорта при администрации города Сухум. «Динамо» Сухум участвовала и команда Академия «Юнити». Мы были в одной группе. И был филиал «Зенит». Ещё 2 года назад, ну, по накалу не был таким. А здесь даже, можно сказать, интрига какая-то была. Мы проигрывали, потом сравняли, потом опять. Ну, то есть было очень... До последней минуты все были в напряжении. 3:2 мы выигрывали, и никто не знал, как обернётся, да. То есть они могли забить, и перешла бы игра в дополнительное время. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшраҿы. Аԥҵарамза 20 инаркны 21-нӡа Ставрополь имҩаԥысит зхы иақәиҭу ақәԥаразы арегионқәа рыбжьара иаарту атурнир. 500-к аспортсменцәа ҿарацәа злахәыз аицлабраҿы быжьҩык ақәԥаҩцәа Аԥсны ахьӡала иқәгылеит. Аԥснытәи акоманда шьақәгылан зхы иақәиҭу ақәԥаразы аклуб Абаза аӡымҭацәеи аҿари аспорти русқәа рзы Аҟәа ақалақь анапхгара иаднакыло аспортсменцәеи рыла. 92 кьыла зкапануз рҿы иқәгылоз Саид Џьынџьиа актәи аҭыԥ ааникылеит. Ахԥатәи аҭыԥқәа ирыԥсахеит Сандро Жьиба, Даниель Дапуа, Леон Арсҭаа. Акоманда азыҟарҵоит Игорь Бираиеи Мираб Ҳашбеи. Аԥҵара 22 рзы Бзыԥ имҩаԥган аҽыбӷаҟазаратә спорт азы Аԥсны иаарту ачемпионат. Уи рҽаладырхәит Гәдоуҭеи Гагреи араионқәа рҟынтә аҽыбӷаҟазацәа. Сынтәатәи апрограмма иалан еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҽырҩра, аҵәыршәреи, ҽыла ампыл асреи, ԥсуаҵас аҽырхәмарреи аҳәаҟьареи. Уажәы ишәыдаагалоит аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара иазку инеиҵыху анҵамҭа. Аҽыбӷаҟазаратә спорт азы Аԥсны иаарту ачемпионат еиҿкаан Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки ҳтәыла аҽыбӷаҟазаразы афедерациеи рыцхыраарала. Аҽырҩра иалагаанӡа аҽыбӷаҟазацәеи аиҿкааҩцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҽыбӷаҟазацәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Аҽырҩра аартхеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ ашьҭыхрала. Аиндаҭларатә программа аҟны иарбан 1400 метра инаркны 2000 метра рҿынӡа зшьа цқьа харҭәаауа аҽыццышәқәа рырҩра. Иааизакны иарбан х-дистанциак. Аҽыццышәқәа реиндаҭлара ҟалаанӡа Гаграаи Бзыԥҭааи ркомандақәа аҵәеигәыдҵара аҟны иқәшәеит. Ари ахәмарраҿы акыр аласреи аццакреи аарԥшра аҭахуп. Аԥҟара хадақәа иреиуоуп аҽыбӷаҟаза иаԥхьа игылоу аҽыҩҷкәын аҵәы иаархара. Усҟан акоманда ҩ-очкок аиуеит, аҽы ианаахалак, акы ицоит. 18-15 ҳәа ахәмарра хыркәшахеит, аиааирагьы ргоит Гагратәи аҽыбӷаҟазацәа. 1400 метров. Мастер хоккея Российской Федерации, заслуженный мастер спорта Республики Абхазии Авик Баджуки под номером 3. Сзыхәмаруаз Бзыԥаа роуп, аха ҳазегь нас еизгоу командак ҳаиԥхьаӡо ҳауп, еибадыруа ҳауп, еишьцәа ҳауп, ҳҳәоу еидкыланы, каждый день абра аус зуо, аҽқәа зыҟазҵо ҳазегь еибадыруа ҳауп, убас ауп нас, ҳҽааиҩшаны ҳаицыхәмарт иахьа абра. Аҽырҩра иалагеит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡала Аԥсны иааӡаз ҩышықәса, хышықәса зхыҵуаз зшьа цқьа харҭәаау аҽыццышәқәа рдәықәҵарала. Араҟа аԥхьахә агеит Џьуби Аҩӡба дзықәтәаз Натан зыхьӡыз Ислам Арӡынба иҽы. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Саир Гәымба дзықәтәаз аҽы Смурлик, аҽы аԥшәма Џьон Барганџьиа. Ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит Резо Карамзиа иҽы Герс, ажакьеи Дмитри Кардиа. Аиааира згаз аҽыҩҷкәынцәеи аԥшәмацәеи ахраҿеи аԥаратә ҳамҭеи ранаршьеит Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Џьамал Гәыбази Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Милор Шәлымбеи. Са саҿижьҭеи 20 шықәса ҵуеит. Натан ахьӡуп аҽы. Ҩынтә сақәтәахьеит, рҩынтәгьы хынтә сақәтәахьеит, ҩынтә салаиааихьеит, знык аҩбатәи ҭыԥ ааннакылахьеит. Аиааирақәа гоит, ибзиоуп, иҵегь аԥхьаҟа интерес амоуп. Ҽыла ампыл асра аригьы жәытәӡатәиу еицлаброуп, аха аҵәеигәыдҵара ашьҭахь ауп ианцәырҵыз. Ашьапылампыл иаҿурԥшыр ҟалоит аԥҟарақәа рыла. Зегь реиҳа ихадоу ампыл чаганла амба аҭаршәра. Аҽқәа акыр аџьабаа дзырбо хәмарроуп, иара аҽыбӷаҟазацәа рзыҳәангьы акыр ишәарҭоуп, аха аԥсуа ҽы абӷа иаласан ахаангьы. Аҽылампыл ихәмаруеит фҩы-фҩыла аҽҟазацәа. Аицлабраҿы иԥылеит Гагреи Бзыԥҭеи ркомандақәа. 15-15 минуҭ ҩ-таимк ихәмарит. Уи алҵшәақәа рыла аԥыжәара ргоит Гагратәи аҽыбӷаҟазацәа. Ампыл иманы днеиуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Аргәын Мавоа, иҭиргоит Гаграа рымба ампыл. Рызегьы иԥшӡаны ихааны имҩаԥысит. Ҳарҭ аҷкәынцәа ҳазегьы каждый день абра аус ҳуеит, ара иҵегьы лхы ақәгылараны иҟан. Урҭ мааиӡеит, нас Бзыԥ Гагра ҳақәгылт. Изызбаз еиԥш пату иқәҵаны, намысла шьшьаҳәа пату иқәҵаны ҳахәмарт. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иаԥхьахә агаразы 1600 метра идәықәҵан зшьа цқьа харҭәаау аҽыццышәқәа хԥа. Милор Шәлымба иҽы Седа иаԥызгоз ҟамлеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихраҿа хадагьы иаԥсахеит. Аҩбатәи аҭыԥ агеит Ешсо Ашәба иҽы, Џьон Тапаӷәуа иҽы Наварра ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит. Макьана иара именно Седа Аԥсны ихыҵны џьаргьы иқәымгылаӡацт, аха иара классла, уровньла, Урыстәыла аипподромқәа иреиӷьу рҿы иқәгыларатәы убас акласс амоуп, ауровень амоуп, наҟ-наҟ нас ахьӡара анцәа иеиҭаат. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡала 2000 метра идәықәҵаз Аԥсны ирааӡо ашьацқьа злоу аҽқәа рыбжьара аиааира геит Баграт Аҩӡба иҽы Княгиниа, аҽыҩҷкәын Џьуби Аҩӡба. Аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Милор Шәлымба иҽы Френки. Осман Чхебелиа дзықәтәаз Џьарнас Бениа иҽы Мел Принцесса ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит. Григорьевич ихьӡала аҽыҩра иҟаз Григорьевич, ари аҽыҩраҿы иҟаҳамҳәар, иҟаҳамҵар, ҳаԥхьагылаҩ иакәын, аиааира дуӡӡа ҳзаазгаз иоуп. Иаҳҭахыз, ҳгәы зхьыблыз аҽгьы иааит. Агәамч иаргьы амазаат, иазыҟазҵаз агәамч рымазаат, ҳауаажәлар ҽаанбзиала иааит. Аԥсуа милаҭтә ҽыбӷа ҟазаратәи еиндаҭлара «Хкы аҳәаҟьара» аҟны актәи аҭыԥ игеит Аҷандара ақыҭа ахаҭарнак Ҭенгиз Чичба. Ари аицлабра иазкын Асовет Еидгыла ачемпион Золотинск Аншба. Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Иури Ҭарба игәалашәара иазкны имҩаԥгаз ԥсуа ҵас аҽырхәмарраҿы аиааира игоит Џьырхәа ахаҭарнак Витали Агрба. Аҩбатәи аҭыԥ даԥсахеит Џьырхәатәи аҽыбӷаҟаза Шәарах Барганџьиа, ахԥатәи Жәандәрыԥшьынтә Беслан Чалмаз. Чтобы, ну, оправдались труды у конников и у тренеров. Мы сделали открытый чемпионат Абхазии, ну, для страны, для Абхазии, и чтобы хоть конный вид спорта как бы дальше развивался. Амобилтә еимадара «Аҟәафон» изцәырыҩра иаԥнаҵоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡала аԥаратә ҳамҭақәа. Аҽыбӷаҟазаратә еицлабра афонд иарбан миллионк аԥара. Актәи аҭыԥ згази аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылази иранашьан аԥаратә ҳамҭақәеи, ахраҿақәеи, аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Иахьазы абарҭ ажәабжьқәа роуп, абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа. Шәазҿлымҳаз аспорт адунеи.